welcome and welcome back to my YouTube channel. Pini video ke nang tum han isi recipe na baklang poni pum. Upi recipe sa baklang ima lagi nang tum tham ne long thek long thai po ton te recipe le pang chang pon nang de. Lagi panir lo non ki fry lo jo. Fry hoi pen jo non thang al lo. Non ke kaju ke koi po lo. Kaju da paste kuri lo jo. Lagi capsicum lo. Green mटर lo inke non bang e kaju sok fry hoi po tata fry hoi pen hiu lai lo jo la so sam jang thu long mat si bok da jok thu lo la pen ti de video no inke ngoi lo la bo ko jirat pen non green mटर ke chok lo capsicum ke chok lo lam sing hui chulo ko la pen la jira chok lo na pen red chili chok lo pen ko lam sing hui chuli lo lam ho paste kuri tang kaju ko pijan thulo la pen lam sing hui chulo ko pen aku lam son tu cek la pen thar min chok lo min chok kan la ko hui chu lo ke ko kaju yo ko chu lo hui chu lo ke la pen panir met ke fry tang panir jok lo chot lang ke kan coba bolo guys so dali ke pam het matar paneer lo